こんにちは皆さん。ザシレチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのテンゼン・ラックフィルと申します。チベット、ダライ・ラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。それでまずヘッドラインを見ていきましょう。私たちの人生は希望に基づいています。ダライ・ラマ法王。ロプサン・センゲシーが新主席大臣に選出されたペンパーツリン氏を祝福、米国、日本、台湾も新主席大臣に祝辞。カナダ議会のチベット支持者がロプサン宣言氏に祝辞。ダランサラの主要 NGO 団体が第15期内閣と主席大臣に感謝書を贈呈。チベット人が PM Cares 基金に5000万ルピ約7500万を寄付。医療従事者への謝礼金を告知。CJ が中国によるバンチェラマ11世の強制叱責から26年目を迎え、論評書籍を発行。アリア代表が人権外交を推進する議員連盟主催のヒアリングでチベットの人権と外交について講話。EU 上級代表がチベット人を含む政治犯への非年金的処遇や拷問を非難。中国は宗教的表現を犯罪化。米国国務省宗教の自由に関する国際報告書2020年版。英国ミルトン・ケーンズで第8回目のチベット国旗掲揚日を記念。5月19日水曜日、ビコアヤ氏との規模に関する対話の中でダライ・ラマ法王は私たちの生活は希望に基づいています。希望さえあれば我々は直面する問題を克服することができるのですと述べられました。Future. Hope means for future. For future, no guarantee, but we still remain on hope. This is too much pessimistic pessimism. It's truly harmful. Every our potential then cannot function or utilize properly. So hope, optimism is very, very important. ビコアヤ氏とのオンラインによる対話はカリフォルニア大学サンタバーバラ校により計画され、ダライ・ラマ法王は40年にわたり交流を綴られてきました。20年目に大学はダライ・ラマ法王14世によるチベット研究の講座を設立しました。ロプサン宣言出席大臣は新たに出席大臣として選出されたペンパーツリン氏と第17期チベット亡命議会議員に選出された45名のメンバーを祝福しました。新たに選出された出席大臣を祝福するビデオメッセージの中で、ロプサン宣言氏は円滑な政権移行を確実に行うために全面的な協力を申し出し、5月26日に宣誓式を行うことを提案したと述べました。米国国務省報道官は出席大臣に選出されたペンパーツリン氏への祝辞をツイートし、さらにチベット人の世界的な外交離散に対して支援を行うためにペンパーツリン氏と CTA に協力する意向を表明しました。また注目すべき進展として台湾のジョセフ外務大臣が出席大臣に選出されたペンパーツリン氏を祝福しました。人民の自決権利のために奮起するチベットの人々の自費心や失意からの回復力を称賛し、チベットと台湾、民主主義、自由、そして人権という基本的な価値を分かち合い、保護するために共に協力し合う信頼に足るパートナーとして申し出しました。日本国の前文部科学大臣で超党派による日本チベット国会議員連盟会長の下村博文氏と元国会議員で政府チベットネットワーク日本代表の牧野清舟氏は
主席大臣に選出されたペンバースリン氏に心からの祝意を表し、チベット問題の解決に向けて緊密に取り組んでいくことを確認しました。5月14日金曜日、選挙管理委員会はチベット選挙規約の第52案に従い、チベット議会議員の45名を、そして規約第62案にのっとり新たに選出された出席大臣をそれぞれ正式に発表しました。In this election 2021, Mr. Pemba Tsering, the former Speaker of the Tibetan Parliament in exile, who has obtained 34,324 votes, and he has been elected as the next president of the Central Tibetan Administration. And at the same time, we have announced the 45 different, so to say, Tibetan parliament constituencies, and which has been announced today. 4月11日、23カ国にまたがる世界各地で実施された第3回目となる第17期チベット亡命議会議員及び出席大臣の直接選挙は、亡命チベット民主主義の歴史の中で最も高い投票率を獲得しました。登録有権者8万3080名のうち6万3991名が投票し、投票率は 77.02% でした。10年間の在職期間を終える最後の数日間、カナダ議会議員やチベット協会支援者は、CCA の6選議出席大臣のためにオンラインによる送別会を催しました。また、各参加者らは出席大臣との仕事上の思い出や主要な出来事を共有し、チベット運動を引き続いて擁護し、中国語への説明責任を求める姿勢を新たなチベット指導部に推進させるよう期待を表明しました。And I appreciate you taking me under your wing and into your fold, and having confidence in me in terms of my leadership as the chair of the PFT in terms of pushing this cause forward. And you've elevated the profile of the Tibet issue and the Central Tibet administration throughout the world. I've always been struck by your just intense knowledge of everything that's going on the Tibet issue, but also in parliaments around the world. You're the first person who has had that title bestowed on them, Sikyong. So you really are a pioneer and a groundbreaker. Thank you very much, all the way from Dharamsala. And I will be seeing you all in person next time, and we will continue the good fight, a non-violent, peaceful fight, seeking for justice and freedom of Tibetan people in Tibet. Thank you. ダラムサラに拠点を構える4つの主要なチベット NGO 団体は、CCA のロプサン宣言大臣と第15期内閣による指導力と献身的な報酬に対して敬意を表し、感謝状を贈呈しました。チベット少年会議、チベット女性協会、スーダンツ・フォ・フリー・チベット、そしてチベット国民民主党は5月21日、ロプサン宣言大臣と内閣職員らと内閣府事務局で会談し、祝賀セレモニーを行いました。CCA の指導の下、離散しているチベット人コミュニティが協力してインドで広がる新型コロナウイルスの壊滅な第2波に対する PM CARES 危機として知られるインド政府の緊急危機に5000万ルピー約7500万円を寄付しました。世界中のチベット人による今回の寄付は、世界13カ国の CCA 代表部事務所やインドに拠点を置くそれぞれのチベット人入植地事務所を通じて2週間という短期間で募られました。ロプサン宣言出席大臣は、北米、ヨーロッパ、オーストラリア、台湾、ネパール、そしてブータンのチベット人により合計5000万ルピー約7500万円の寄付が募られたことを述べています。ロプサン宣言大臣は最前線で働く人々に感謝し、医療従事者に対する5000ルピーの謝礼金について告知しました。CCA 情報国際関係省は5月17日、オンラインで
書籍発行記念トークイベントを開催し、中国政府によるバンチェンラマ11世言論主義沼の強制叱責から26年目を迎えました。書籍連れ去られたチベットの少年はバンチェンラマ10世チュキギャルツェンの証言をハイライトして特集しています。So we salute the bravery and the courage of our national hero, late Panchen Lama. But at the same time, we demand that the 11th Panchen Lama, Gendun Chökyi Nyima, be released. So today we are launching this book. This will be in different languages to reinvigorate the cause of Panchen Lama. トークイベントのパナリストとしてジキャブリンブチェ、ザシールンボ総員の総員長、インド連邦議会議員のアナント・クマール・ヘッケイ氏、そして CHA のロブサン・センゲ大臣が出席しました。パナリストらはバンチェンラーマ由来の重要性について語り、バンチェンラーマ11世の釈放に関する国連による取り組みについて強調しました。チベット亡命議会はバンチェンラーマ11世が拉致された日にバンチェンラーマの強制叱責に関しては世界中の公表性を保つ政府、議会、そして NPO 団体に対して緊急に訴えていました。CHA 内閣は中国政府に対してバンチェンラーマ11世とその両親、そしてバンチェンラーマ11世の選定責任者であったチャデル・リンポチェを即座に無条件による釈放を求める声明発表しました。また中国に対して宗教の自由を尊重し、バンチェンラーマ10世を後継することが可能となるよう強く求めました。チベットハウスジャパン、リトアニア、チベット支援団体、在スイス、在リヒテンシュタイン、チベット人コミュニティ、南インド、ビラグップの歴代バンチェンラマが祀られているダシルンブ総員は、チベットにおける絶え間ない人権侵害や政治犯の境遇について政治家の注意を喚起して国民意識を高めました。台湾、カナダ、オーストラリア各国の議員や国際機関はバンチェンラマ11世を釈放するよう中国に迫りました。また CHA ジュネーブ代表部事務所は、いかにして中国は2006年が経過してなおバンチェンラマの権利を拒否し、所在を隠蔽し、そして何世紀も前のチベット仏教における輪廻転生制度を干渉し続けるのかについてオンラインによるパネルディスカッションを開催しました。ダライラマ保護日本代表部事務所のアリア・セワンギャルボ代表は5月20日、国会議員会館で人権外交を推進する議員連盟が主催したヒアリングで、米国による2020年チベット政策支援法やチベットの人権状況について講話しました。このヒアリングには異なる政党から約30名の日本の国会議員が出席しました。ヒアリングは元総務副大臣、元防衛副大臣で衆議院議員の渡辺修が司会を務めました。渡辺議員はチベットにおける人権状況に関する本日のヒアリングは問題を理解し、どのように支援につなげるのかの取り組みの一部であると述べました。そして渡辺議員は中央チベット政権を代表し、チベットの人権状況について講話していただけることに対して喜んでいると述べました。EU のジョセフ・ボレル外務安全保障政策上級代表がチベット人を含む政治犯への非人間的な処遇や拷問を非難しました。さらに上級代表はチベット人の権利を含めて EU は人権を尊重し保護する国際法規及び国内法に基づいて責任を遵守するよう中国に対して繰り返し要請してきたと述べました。また3人の子の母親ラモ氏、10代の僧侶テンジンニマ氏、そしてツアーガイドのクンチョクジンバ氏が死亡した件に関する質問がチベット支援団体の12名の欧州議員により出されていました。米国国際宗教自由局は今週
恒例の国際宗教の自由に関する年次報告書を発表しました。アントニー・ブリンケン国務長官は報道発表で、中国は宗教的な表現を広範に犯罪化し、イスラム教徒、ウイグル人、そして他の宗教信者や少数民族に対して非人道的、計画的な大量虐殺を断続していますと述べられました。And China broadly criminalizes religious expression and continues to commit crimes against humanity and genocide against Muslim Uyghurs and members of other religious and ethnic minority groups. 法輪功実践者、キリスト教徒、そしてイスラム教徒らとともに、中国内のチベット人仏教徒は雇用、住居、ビジネスの機会において深刻な社会的な差別に直面していると報告されています。また報告書は、チベット人とウイグル人の言語と文化が鎮圧される一方で、漢民族の文化は多様な方法で促進されていることを指摘しています。ダライラマ法皇ロンドン大王部事務所のスナム・ツェリン・フラッシー大王は5月16日、英国ミルトン・ケンズにある日本山妙法寺でクラ・アンドリュー・ゲイリー市長とリサ市長夫人とともにチベット国旗を掲揚しました。国旗掲揚行事は、長年のチベット支援者であるキャスリン・モスティン・スコット氏が主催する毎年恒例なイベントです。キャスリン・モスティン・スコット氏は2014年からこのイベントを開催しています。チベット国旗を掲揚し、チベットでの苦しみ、チベット国内、そして亡命したチベット人の救助に対する意識を高め、市長や一般市民による関心を高めるのです。ミルトン・ケインズでのチベット国旗の掲揚は今年で第8回目となります。今週のニュースは以上です。皆さんご視聴いただきましてどうもありがとうございました。